Happy birthday. Ito, may pahabol pa si Edel. Happy birthday, Eden! Yun. Paano? Waka nga. Happy birthday, Eden! Ayun, umabot sa... Ben, papalag ko na lahat. Basta ba sila? Uy, take out na lang daw. Ayun, humahabol. Iba na ito yun. Si Amante na lang, Amante. Amante, baka naman. Baka naman, Amante. John, greet mo na sa mga may birthday. Don Navarro, Amante. Nandiyan si Amante. Ay, Konse, ikaw naman. Greet ka sa mga may birthday. Magandang gabi po sa ating mga. Sa lahat po na may birthday dito sa Kapuro. Don Navarro, Jojo Navarro, Edel Cruz, Edel Cruz, Amante Reyes, Amanda Reyes, Lansky. Nancy. Happy birthday. Thank you. Magandang gabi po. Ayan, si Marvic. Hello po. Sa inyo lahat. Shout out to Booker. Like na. Sulat mo lang, sir, dito. Happy birthday, Amante. Happy birthday, Edel. Baka naman. Mamaya. Baka may... Kay John Navarro. Sabi niya, soft drinks. Salamat po, John. Hindi ko yata nakita si Amante. Di ba, Maten? Birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Okay, tuloy na lang! Thank you! Okay, John! Maraming salamat dito sa pasok drinks mo. Siyempre yung pansit. Isang banyera galing kay Lansky. Dito yung tasty ni Ambas. At yung kay Edel, ano lang, tamang ngiti lang. Hindi, tamang ngiti ka lang pa. Tamang ngiti ka lang. Si Amante, hindi mo ano? Hindi ba Amante si Amante? Wala yung mag-propagate. Okay, yan. Kain lang. Kain na po. Bati muna sa mga birthday. Happy birthday po, boss. Kay John Navarro. Happy birthday po, boss. From ano yan, Qatar. Si Amante, wala. Wala, nagtago. Happy birthday, Amante. Wala sa nga ba, dyan ka na lang. Edel. Pansit mo. Eden, ngiti lang. Okay na. Kay John, minum ko kay John. Happy birthday, boss John. Happy birthday. Ito, may pahabol pa si Edel. Happy birthday, Eden. Yun. Paano? Waka nga. Happy birthday, Eden. Ayun, umabot sa... Ben, papalag ko na lahat. Basta ba sila? Uy, take out na lang daw. Ayun, humahabol. Iba na ito yun. Si Amante na lang, Amante. Amante, baka naman. Baka naman, Amante.